Oke, saya mau coba mancing di sebelah sana ya sobat. Ini saya pakai joran bambu ya. Joran bambu memang sangat lebih kelihatan seninya ya. Melengkungnya sangat mantap ya sobat. Ini joran bambu manual ya. Oke, kita lihat ya. Mudah-mudahan ada strike-nya ya di sini.
Oke, mantap sobatku. Ini joran bambu lebih kelihatan seninya ya ketimbang joran glosor ya. Oke, tonton terus keseruan saya di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.